Kwezi, watukufu. Ngarishukuriao ze jitihadi za enamna mwapanga ze ndrongoo. Mwalimu. Ewa, namkaribu kwezi. Wazee watukufu, wakiana na mila, hauka ngamdjo ka usiku wa leo, ye mila na ntsi, ngedjo mshiliya ye mwana wao kwezi. Marhaba. Marhaba. Ewa. Ngarishukuriao enamna ile bangwe la djaza. Yapvo pvaha. Ngaridjo. Ewa. Mze shefu mdjo to ipi bibi tsali ya kwezi. Shimeji udja, waswili shimeji. Mashallah, lidja, mwisho, rinyi tukufu ya Abdasi. Udja wa pvadingo, wala karina wa pvadingo. Djitukufu, bari. Marhaba. Hundru siku hudjiweza, wele me surprise. Pia, resolution ndo nini ule. Shafi wahatru tso. Mapicha, oneshe chéri. Oh, tsono mdunga. Umdza tsengela uno ndo uone. Ejau. Ejau. Mtukufu mdungu wa harumwa Comores Actualité, renge ndelelisa yokana linu ndele djelewo la Alkabous Ahmad Abdou, nana wadjau, e binti la harusi wahe, Marie Djembara. Renge ngayandisao usiku wa leo, ngapvo djelewo, kama nao zintsana tsana, mari zitsabeni shina harumwa mdji wa Tsawana, wadjau, jimla, mdji wa Mwandizo, waremenyelwa mtsango hali. Alharusi. Ngamdjoka, ngamina pvadzadji ndji hakuu, mtsulo djihanu wase mikro zinu, imma leo tsisabisiwa no wase, haurenga hatuwa mahususu. Ye montsi, ngarimwambiyo nyinyi wanu watsi mapanga. Haina mwanadamu ikao ngena hiri sha mdji, nadje mwisho hata idjo waswili ko la suri ya maudu. Eka shikola honi ha, mwono juzi, bahe djumwa, ngaridjo matowa fatiha, haina mdru udjo ka ngena ziri za mdji, haze hatso dahoni ha. Na nyinyi mwono imana na bale fatiha yende bale ndo kaulunia. Juzi, pvatsirwa nyumba mdru pvala, tsambiyo waze ukana mdru fatiha. Be mdru ye hadjo shukuta pvanu msha itswa. E fatiha etolwa, e mdru atso djihungu wa mwana aswili. Na mtsambila samotsi. Ya haya, ya haya. Unapese kwa medani. Wayao, e fatiha mdru adjihunguwa, amba hango magombani. Esa sasa tsena, wantsini wapanga jimla, warenge hatuwa ukaya. Haina djeleo, lidjo ukaya. Unu mdjini, na mkela lirekengao 10, rekengao 20, ridodja lilomba ngweni, rirefanye namna iyo. Ngapvo mbano ko tsena risahoriziye. O wakati wa sasa tsena, ze ndrongoo za ze sashe zila, risiya. Haina mwanadamu, nende afanye kafe, na wana indrini indrini, wanu wa natene, wanu walisiwa mo mahali mwanzo swafi, basi. Sasa sashe zila. Voilà, voilà, tsika u. Izo ndizo na Songoro. Sha ye sécurité. Ngebidi umdunge Songoro, ayi ni baba hanya ndjo kuonese ili mzirenge. Mrudi tsena, mdjiwa mabangweni, rela Asedi, rela Mungane, rela Amide, haina wanu wanu mwarenge siri za wapema mdji, sirenge batima wontsi pia, eni kwa kautaha, mdunge tsaye Musa, wontsi kwa mana yaye hatsiwa, nge yazime. Wala wazee, ngwatsokondo nipvala. Ngari mwambiaoni. Nyi wadzadze hatru, no wanashe hatru, no wanashe hatru. Ye makati ya swala, kayitsina ruhusa ya ule mangoma. Hayina mndru, yeka mwana harusi, kayadjitayarisha ze ngoma zandisiwe ka wandru wa roho. Harimwa la aswiri. Eka bwana harusi kayadjitayarisha, iwaswili mwa maharibi, kamna udjuwa mreme ngoma, ngamdjo ushukuru Mngu mwenzangu. Nena mndru djo huleka djize, hayina bango yawo. Idjo ufanya mana zile so djumwa ze ndrongo waswili mapaka wahamba. Ngazidjo ulile ngazi mengo mine. Hayina bango lidjo ufanya bêtise harimwa ze ndrongo izo, ngamdjo urenga, ngamdjo sokulwa dini, ni marenge zi mengo mine. Pvalo mtwirani kwatsha kuwana ndahu. Saa 4. Ndahu. Pvalo no 18 heures. 18 heures. Pvalo kwa. Tumenje nguo, suka hunu, hazuza hupvanu, ha, zena kamda hunu mbaini. Ndahu. Ana, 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 mdogo. Pvanda, pvanu. Nge pvanu, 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 kaitsi. Yo ketsi yo kaya. Pvanu ndahu hunu, tso ibuwa. Djuwa, djuwa. Djuwa. Au bala tatu ha kasi mwaha. Kwezi, watukufu, walo wari mwenye talanta mbali na mbali. Kwezi, watukufu, wahe ntsi ya Mbadjini. Watukufu, wahe Domba. Pvadzima no watukufu wa ntsini mwa Panga. Eze janibu zontsi. Neze famiyi nne ikao ndo waritsanganya pvanu, haswa nde famiyi ya Mdambwani, ne famiyi ya Nyamnazi. Na yapvo, hayina mndru yapvo ngena famiyi mbili. Sha ndo teze na mbili nayi. Walisa pvanu, wabali na idini, nimwambieni ze tusakalifu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kabla, neza katsi tekeleza ina nayi. Tsamba nimwambieni ukaya, djengo djitukufu litsanganyihana. Hahutukuza ledjio la rahali. Ngizo haubaini tsi mwandziani, wanu pia washahidi. Yeno ili yatukuha, na ili ibaki daima ndiyo tarehi. Kwezi, ruwa baba, ruwa zazi wa hili, hahangalia ze ndjema za mbeli. Wajadidie furaha na ushukuriani zaidi. Hari washindi Ahmada Abdu Mali, Ahmada Abdu Mali. Ikao, rika muhajia kwa kwa. Mwana ikao hada hari mali na hula ndabali. Na leo tsi hadani, hari mali na mnazi. Ukuta bahati, riunde mrengo ndamwani ya jariyo. Haukendi, habari ndjema, wenye mnazinu, wakaidi wati wapanga, wendji wahao, walo na uhuru. Haukaya, ngamtu salimu na lera mwikiwa. Kuna hali ndani, namtsoya. Ikao, yule sekondi ya ndani ya mdini, ikao kana mdwaza ina haja ina juhudi. Halo la huda hudu. Hari zakia meuze. Kapvatsi adjudja na meume kambo ndapvani. Kadhalika adjudjila nguna. Na adjudjila nguna pvanu hatrendelwa ni mze Karibangwa Mwinyi. Hatrendelwa ni mze Murakali. Na ahadji ushangama kaya ikao tsena, wone mbaba, wone mbaye wa mwana we bwana harusi. Ahmada Abdu Mwinyi Hazi. Apvo nge kwezi. Owandru wareruma pvanu, randzi, hauka pvo ngamdjo nguvu. Owandru wareruma pvanu, handani, reruma no wenyamnazi. Wenyamnazi ikao, ewo hata ima pvanu, pvanu ngapvo mali, ikao ne mbaye, hauka wali yaza mkari wa leta. Yo pora beja mali. Ngafikiri mdjini kali mdjuwa, hauka pvanu, ina mali na raisi. Idja idungu, wona waona, Shehu Ali Islam. Ngamfikiri ama nena mna iyo, ngamtranguwa unyozi ni wapanga. Ikao wadjeni kwa tumtranguwa, pvanu Alhaji Adamu Abdallah. Mkudjuwa rehemu tsi pia. Hamwiso, rikana, mwananyasi Haji Alfa Saidi. Wali ati ni shalila ho, nyamnazi wakati, wa wajuba hatu, na wakati hatu. Ye wakati yanu, kiona MPC Mshinda, Bundo la mone mdjomba, ya rikumbia kabisa. Ngapvo Mohamed Abdou Musa, ngapvo Sheikh Mbaye. Djamuko iho Ulaya Farantsa ni, ngasina sehemu, ikao, wone mdjomba wa hemi wali hatu, wone mdjomba wa lidjaye. Na hono wali wali da hone nyamnazi. Alidjaye. Ndekondondo. Hata mzini mwe weta. Ndekondondo, nde nyamnazi. Alidjaye. Yara magara. Haukaka msisa kwao, hauzele nao, mzini alidjaye, mzini. Kwezi, yapvo ngena wanashe wahe. Hauka ngena fukara. Ngena fukara, ngena fukara, ngena fukara. Sha, hata mahiri. Ngena wanashe wahe. Hadi hini. Ngapvo watukufu. Kwezi. Ikao watukufu. Haukaya. Watukufu. Upande ina pvanu, ngamdjo subuti na nukaya, linu la wenya mwinyi, mwada heshima. Wenya, mkisa na mtu, wenya mwinyi, wenya mwinyi. Wao, basi ni sijauma, mkisa na wenya mwinyi. Wao, mkihara, ikasa wenya mwinyi. Hauka wao ndo wandza sanamu, nengo ni makoko wahuru, wahela hulila. Wao ndo wandza mali kaya. Wao ndo wandza mali ya kamana. Hauka kasa wao ndo mwinyi. Wao ndo yela hulila. Ni kweli. Hauka wao baba, wao walaye, ngapvo wao waona, ngapvo wao ishi, ngapvo wao mafasi. Hauka yona, Alhaji Mera Shami. Hajali ndo ya hila hulila. Alhaji Ahmed Samari. Ha? Heka, wena na iyo, kajalu ni wena wena. Kwezi, ngamdjuwao, Alhaji Abdou Ndohoma Hamadi. Miongoni mwa watukufu wadjo daho linu. Kalijarudi, haukapvo, Swalihi Ibrahim, na Ibrahim Ahmad, na wale wa baba wa baba wa. Aho, kwezi, ngarifurahiyo, na uresha marahaba. Swali, Papa Kais, Papa Kais. Yapvo tsi bahi, Muhammad Sule, Muhammad Sule, harudi yadja udauni hunu. Yapvo, karitsina rilatsao. Haina shabana, ngarirengao, haswa, riatsi undahuni. Eka tsena dhani madeni kare daho linu, wakayiri wayo la dahoni hunu. Yapvo, linu daho la uziyo. Hauka li daho linu, wakayiri watsini wapanga ntsi piya ulilola. Linu daho la uziyo. Hauka Alhaji Msaidiya Bwana, halola ho dahoni hunu. Hayihantsi mbeu ndjema. Alhaji Usmani Bwana, halola ho dahoni hunu wadjau. Alhaji Jabae, halola ho dahoni hunu. Nge itso dalanirasi. Ye makati yanu, Alhaji Emiri Kaibangwe, wende ulo mbaye ho dahoni. Na Alhaji Ahmada Mwani. Eda bone Haji Hamada Mwani. Haji Hamada Baraka. Haukale daho linu. Bone. Nduna ya mwamba. Eda uja. Hauka Alhaji Mwinyi Sadi. Ya wende mwinyi wadjuhu wa lona honi unga. Kwezi, yapvo Alhaji Ibrahim Mkaidi. Miongoni nao, pvadzima na Haji Mwinyi Usman. Ketsina ukambe kwa shidani wa zauka, hadi leo shishe, hadi leo shishe. Kuma? Yapvo wanalona honi unga ya sadi, mema hapo. Awo ni kwezi. Kuna wasili yao? Ila ni muna ndio wanalona wao. Naam, yapvo. Zenda, zenda. Simwambia ni kale na ulinu, linu la, linu uziyo. Haukaya wini sabanu. Almarhumu Djambaye Ndinde. Wali yasa ya Ndinde, wali yasa ya Ndinde. Wali ndio wa bila sababu. Ewa, badia ya. Ngapvo, parante liwaza, Kamali, Kamadini, Ali Hezi, na wale mwa Sumaila, wale mwa Sumaila Ali Hezi. Yapvo ni renge chondani. Kayitsina shodatsa, kena na yao, yukana shodatsa. Yukana pamba kamiliyo. Hayina mdru pia, alhamdulillah, ngashukuriya ukatwari matitu. Shaka shukuriya wale ndjema Mwenyezi Mungu. Hapo Mwenyezi Mungu yamba, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Ila ni mali. Shukuriya Mwenyezi Mungu, na uto wa tetosa, na kwamba hina mdru. Baada ya jumla kwani. Bala si, titeni hauka ndo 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 sababu. Hauka beti na hauka ndio kikweli ni bana. Bala na kumbo ya maji ya handani. Ngapvo Mali Swadi. Ikao, ngapvo mbaye Mali Swadi. Ngapvo mdjomba Mali Swadi. Apvo tsi pia wo mrapva. Nzo mrapva ni. Kwezi, hunu handani, pvala riumiwa Alhaji Hamiduni, shamba kama sufa. Mwishiyo, hauka uwo, uwone mbaba, umakati yanu, uwone mbaba wa Kwezi. Ikao, ila hamnazi. Auke kwezi. Enge tsira zani kenu. Sasa mwanzi kenu, ne shakira kuni, ketsikani. Auke makati ya leo yanu, kari ya mrapva. Yapvo yo utosha, milongo ya ta usiku ushira ni shira la timiti. Hauka hunu, lwangu za Alhaji ya Basainu, Haji Muhiddin. Na kwa Haji Muhiddin woyi, ye mdjomba wahe, Abdullahi Mwinyihazi, ye mbaba wahe bwana harusi. Naam. Bune baba. Yapvo kwezi, eka tsena ngaliya, ngammono, Haji Tapa. Ngure wa ishi kamkami. Ngamwono Alhaji Abdul Usman. Betsile udiwaza, le shujaa wahao. Makati yanu, Alhaji Abubakar Usman. Basi kwezi, rade dama, Haji Jamali, Jamali Ahmada. Ye. Ayi, ntsikumbuwa dja Farantsa yi. Ndjadjuwa za Koromani. Sha pvanu, ye kariba ngolo lelo, wa Abdou Miftahi. Wale kariba ngolo lelo, ha, ngarishukuriyawo. Ushiyo, aukedi, haina pvanu makamu liyo hunu, hakusomiya mnamu. Wanu rakumwa handani wontsi wa vungufu. Naam, Hadji Mbaraka, ule mdjomba wa Bimitali. Ushiyo, kidjacho kiridi wazi. Habari, Saidi Djambaye, weyi mwana mshe wa Bimitali. Harudi, yende makamu wa Djambaye mjini. Ayi, Saidi Djambaye tsamba kaya, ye mwana mshe wa Bimitali. Harudi yende makamu wa Djambaye mjini. Aho tena wani, yenu kwa zini kana. Ushiyo. Kare ya wewa, ala kuli hapa. Ushiyo, apvo nge kwezi. Sha, nitafautisha, tsoke sa kushinda ne sheria, kamtsoke tsi yuwa za kula ne sheria. Apvo nge kwezi, ye mdabwani, yuna Alhaji Mnyaku. Wabudu, wamwishahi. Ha? Ni mwana shwari mdarabu. Ngapvo zindweni, usunani. Isiku ya shili, wonu kwenye mwatu kufwari kija ba. Jabu kwa wo ivo ranja ngisa pa leo. Kwezi, na mika jira. Haukezi, ngami mhara ile tengo, nuke jira dimu ke mhara. Ila dimu sidi, shahide sana jabal jabal, miso jauhara. Wala wenye mnazi kwezi. Ezi bene sunani. Uwo nde mdjomba wa bwana harusi. Uwo nde mdjomba wa bibi harusi, samahani. Uwo, shibani yo makarani yo kawizo. Haku, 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 haku. Wako wende ya sababu. Simoni Sani, ye mbaba ikao nde ali sababu tundelika. Amilumi, yo kamba baba Yusufa. Kwisho kwezi. Ngambe tei, wenye mnazi. Au kabala, tsibumbwe nusu, tsisaze nusu. Yapvo sa unakana tsidiwa. Wadjomba ngo ngiwaza kadhalika zito zitu. Pvanu ya mnazi, ngaho, ye mbaba hatru, Alhaji Djalunga Mana. Ukaya mbaba na Sadia. Kana mawale tsina, ukaya ndo kuda nifanya. Ayi, nazi le tsikuru washia. Alhaji Djalunga Mana. Wanu kambe kwa harima mikro, uketi rosele nayi. Haina utoshia na kela bikia warishia. Au kabare, eka tsayi baba. Tsimwambia nyukaya, Alhaji Djalunga Mana, harudi hapa kwa shari kurudi yoda wisi. Au ka, mababu ni baraka. Yo kwa Musa, Musa Masudi. Uwo tuwa Salima. Mihondo hao. Besha tano hamada mlauziyo. Ha? Apvo nge, ngawo Hasani Matu. Ili manga wandru, kwamba Hasani Mlawe. Shani hamba mbaba Yasini. Ushiku, ngapvo Usufa, ngapvo Usufa Djambaye. Basi, wame kwa ina zetu, mezi kiwa. Ila ho bana ngapvo kama kati, Hasani Ali mkuto pia, kama kati. Tsibambiya ukaya, idjikuti, iho karike Mungu, ukaya iho yoreshiu, au ukaya mdjomba, idjikuti Usumani, uwo ndo na ngumba hangani ba. Idjikuti ya imani. Idjikuti ya imani, iho ndo ana idjikuti Usumani, ikao, yeye mdjomba wa hatani. Mwishiyo, sisi mwa hii, kisha wote kwa Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nakala, dabanu, naam. Idjikuti ya imani. Oje kwenye munu. Wanu wali misabanu, wao. Wale mwana mme wa mtate banu. Ya mtajo shinari, ikekari kubuwa. Naam. Apvo nge kwezi. Oda wali munu, pvahamna idjana, shasi, yezi kwa mtukuza swala Haji Kasim. Haji Kasim mwaha. Hauka baada amdjaye, hunu, Haji Kasim. Haji Kasim. Bala tsimwambia nikaya. Ngaho. Naam, Haji Kasim. Tsimwambia nikaya mungu babu shakira hadi. Ngaho mali. Ngaho mali sindano. Na bala. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ni mwenye shida. Mwenyezi Mungu. Baada ya kumbo wangu wa mweri ula mdahoni, Alhaji Sindano Djunga. Leo Djambani. Leo Djambani. Leo mtukufu wa Djambani. Iyo, hari mweka zija pia. Kafazi banu banu. Ewa, marhaba. Ewa, marhaba. Basi, ndio tunakakuja. Okay. Haina bahali, sima nderenge za sina kama wewe. Sasa katika kama wewe. Ndio wewe kati, mji. Mji ka una tombe, sio shangaye. Imma, bala, hirudire, kunda kwa iteni. Nirenge kudirudi Ahmada. Kudirudi Ahmada. Rende, kuna wena mwinyi, rirenge. Mlenge, Salahuddin, Salahuddin Mohamed Maruf. Kwezi, Salahuddin Mohamed Maruf. Tandeka humrati. Riuye ndo mziyo tsena. Rirenge Rama Asumani Ali. Ewa. Ngapvo, parijaha. Haina shema shema, shilo hunu. Mkuna kenge shema nazi. Bana yongo zendjema zidje zinu mapanga. Nana nyamna zendjema na zidje, kama wabeti. Awu nge kwezi. Enge kani na mishini ya djema. Sitaka ukaya, ulazimu. Rambe wandru wahini sababu, mkao wajazo mali. Zarumisha pvanu, emana wakati ngasi jioni. Ha? Ima, ngapvo kalima nambiwa nambiye, bwana harusi. Mdzadze wa bibi harusi, hana kalima mbiye Ahmada Mali, Ahmada Abdul Mali, mwinyi hazi. Ukaya, eza haho kazidjapara, kudjatira djauhura. Ukupvela haho bira, kuno hatuli zihira. Kudja kudja kayatira, nano nda kaudjapira. Sili tsina shukura, bali yo wa kudjuliza de bara. Ha? Sina shukura, wa kudjuliza de bara. Yakuta bwana de wanoke kwa wilani. Abongea mu biduki, bala de. Uwa ntwalili. Wahimisa pvanu, hanu wajara kutari semani zi mshauri. Tsimwambiani ukaya, Mzidini Usumani, yari sababu. Hauka djana kulambe, na zihima djana maili. Na kule wangu. Abu nge abu, wone mjomba, Sadiki. Mzidini Usumani, kapita limani. Saidi Djambaye, ikao ndo makamu wa bwana wa Djambaye mbili. Na Shaka Djambaye. Nano wananya wadunga apvo pia. Sha pvo, ni miwani, Saidi Djambaye. Oke mwana mume, ikaka sote weni, wende miwani ya Djambaye. Hadja na zima, wadjana zima Djambaye. Na? Wadjana zima Djambaye. Marhaba. Ye mwana wa Christophe, unu tsi ndo amba Sufa, Sufa Mandji, sha Christophe wele ya mikao. Ikao, halola wandru za mali fakihi. Naam, baada hula siliwaza, ukawa, weya jana. Haja, wala wadjana zima djana mararu na kula mde wala wana wa mze Djambaye mbili. Ha? Awo, wakawalisa uka Djambaye mbili kadjafa. Shazi, wakawazigara, ukawazigara. Kadjafa. Waliza mali fakihi, ikao, mali fakihi kama mjua, baba chini. Sha pvo wende taye namna iyo. Unu wakati. Wadjana ka djudjana, ikao, Sufa Mandji halola iho. Mwana hafuku ya kwa Christophe, sha, apvo, sio Sufa Mandji upande ubaji. Naam. Sali Burwa, ikao sio Papa Kais. Yapvo, yapvo fungo hamba, shaina pvahudja, hapva udja ya mdjidje, wako ni baba ulo. Hadja na riali, hadja na fulambe, na zima djana maili. Rikala tabanifu. Mohamed Sule, Milani. Ikao, wila wala wenye mwinyi, na twakulilia. Hadja na riali zidjana na mengo itanu. Ule tayari kile pvanu haraka sio ya advert. Mbaba Mustafa Adinani, mndrume mtukufu ikao, Mwenyezi Mungu ampe yao dahoni ile nyamnazi, kana uhuru wako ngwa. Hadja na riali zime ngwitani. Wame ngwini mwa baba udahoni. Madi maana. Ewa, ewa. Abdul Swadi ikao mwana hatru. Ngari ni yao pvanu haraka ikao ngapvezi. Hadja na riali zime. Djana. Na, ye mwana wa Sufa Mandji tsena, uhanza undjini dahaniashi. Kristo, hasa, kasa ba Kristo, kasa ba Sufa Mandji ya wali dzina lilo. Pvahe, hapva djana riali mengo miraru. Mwana hala, dahaniashi. Abu kia kwezi. Ngalifanya muhimu, haina mndru yalole, hauka ngamwishiwa zeno kwetu. Yami yaonde dua ya zaye. Haukeni, ngebarikishao, ngesaidiyao. Basi wayi ndo mdjomba, wa Sufa Mandji yo mdjini, dahaniashi. Dahajula shi, samahani. Weyi ya wenu na uzuru, hauka, ayo, mrume, randzi, ngeri hunde, emali. Ewa, ngaridjao harimwa zitwarafa, mana pvo ngamdjuao wakati riziki wali ya kura djurundusa. Daho lahe mwana, rele zidjana. Nde daho lahe mwana. Ikao, ngamfikiri uka. Marandzi, marandzi yanikiwa. Randzi kana, hata chukua suluhu. Leta kwa rasi. Rianze na kufuka. Leta hoya emana, wali zaidi. Ali zaidi. Bangwe la basmati. Bangwe la basmati. Zime kuitana. Kamse shefe. Nini? Bangwe la mide. Riali zime kuitana. Wafanya mdjo mdabari. Riali kumi. Bameda, sila. Wafumana mdji hindri? Wafuma mdji. Wafuma mdji. Wafuma mdji. Wafuma mdji wa mide. Riali zitanu. Kwenda kubisola ya kabila. Wafuma mdji wa basmati. Riali zitanu. Utsudja ngala funga funda kuzu. Udjo hunda. Wazee wa mdabani. Riali zitanu. Wazee wa basmati. Riali zitanu. Wazee wa mide wadjau. Riali zitanu. Wane wasaya. Asi mrengera medali, medali ngeheche. Wazee wa mide. Wazee wa mide. Wazee wa mide. Haya, ndeze. Ufumana mdji, ikao ndwalo mawo ezi ya masayi. Riali zitanu. Ali zaidi ya baba. Wafumana mdji wa zamani. Riali zitanu. Wafumana mdji wa Namdji wa Asesi. Riali zitanu. Wafumana mdji wa Namdji wa Asesi. Riali zitanu. Wafumana mdji wa Namdji wa Basmati, zitanu. Wafumana mdji wa Namdji wa Basmati. Wafumana mdji wa Namdji wa Amide, zitanu. Msiri wa Djuma, riali zitanu. Msiri wa Mihangani, riali zitanu. Ngale mabasa ni mkula ba. Mabasa ni. Msiri wa Madina, riali zitanu. Kuhula Mbaba, riali 15. Kuhula Mbaba. Kuhu Nada Heshima. Riali 10. Kuhula Mzazi. Riali 15. Ze madrasa zo ntsanu. Ze madrasa zo ntsanu. Riali zitanu. Ze madrasa zo ntsanu. Riali zitanu. Matibu riali 10. Matibu riali 10. Mahatibu, mahatibu. Ele siri ya kiapo kioshenda, riali 9. Ele siri ya kiapo kioshenda, riali 9. Sengoro Nyeri. Police municipale, Riyad Zizi. Andira? Ngo haku. Madrasa privé. Privé Rashid. Madrasa. Madrasa. La mairie, Riyad Zizi. Diaspora. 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 Maendeleo ya Mdaya, Riyad Zikume. Maendeleo ya Mdaya Zikume. Maendeleo ya Mdaya. Mze baba tsobo bidali. Mze baba tsobo. E makadre, Riyad Ziuzili. Likoli primaire, Riyad Shiwi. Shefu wa mwando, Riyad Ziuzili. E shefu wa pvili, microphone. Riyad Shiwi. Shefu wa pvili. Yeah, shefu wa pvili. Hana ya. Shama sha Remizi, Riyad Shiwi. E Tamaya, Riyad Ziuzili. Tamaya, Riyad Ziuzili. Kipu ya kartala, kipu ya mpira, Riyad Shiwi. Mnike, mnike. Mnike uwo, baba uwo. Espoir, Riyad Shiwi. Shiwi le blanc. Domino, Riyad Shiwi. Songoro. Turenge ndzima, turenge ndzima. Domino, Songoro. Wenye shindo, Riyad Shiwi. Le blanc veshea. Wenye shindo. Hata i délégué, Riyad Shiwi. Coopérative ya Dima, Riyad Shiwi. Soyi. Sai. Bulu, Mateza Tshibulu, Riyad Shiwi. Tuo, tuo, tuo. Djavira Mtseuri, Riyad Shiwi. Anvio. Zadju ya Shili. Zadju ya Shili. Idje kuzia Dimani. Zili madjumuroni. Saida Renge. Eshenda ya mdzadze, riali zikume. Wase warenge. Wase warenge. Ngarindjiyao harimwa entsa mizada huni. Ewa. Samahani. Omiza hwana mdji, riali zikume ngo beranda. Ngarindjiyao harimwa entsa mizada huni. Omkate wahe mwana. Zime ngo mitsanu. Yese tulo dahoni. Ali Saidi de. Bagola aseti. Riali zime ngo mine. Bagola Hamide. Riali zi 20. Bagola Basmati, riali zi 20. Imare mazombo, kaunda djokori mali taribani kamga benzi, riali zi 4. Mamanikana, makati yanu. Watukufu watru wa Mdrabwani, 40. Wadja wananyao watukufu wa Amide, 40. Ngariyo zitimiza hali kama wenzi. Mamanikana ridungu ledjeleo la Ahmad Abudu. nane wahahe Maridja Mbaye, wana waili waho mdji wa Ntsini Mapanga ikao ngariwaombeleao dola idjo ukimu ha salama salimina na umbo, na wana wendji maisilamu mara Mungu, ohandza he Rabbil Alamina. Apvo nge lidungu ledjeleo la Maridja Mbaye, nane wahahe Ahmada Habubu, wana waili wa mdji wa Ntsini Mapanga ikao ngariwaombeleao dola idjo ukimu ha salama salimina na umbo, na wana maisilamu mara Mungu, ohandza he Rabbil Alamina. Apvo nge lidungu ledjeleo ndrongoo, wa eni mwanadamu yakana haki yapvo, haisa, haifarisa, ngarishukuriao, ngaripvesho marahaba mendji, hani mdzima ndani ikao, yaisa, yadjitekeleza, harumwa ngarishukuriao, marahaba mendji. Nganyi pvwadzima na Baba Roli, mdjumbe wa habari wahe Comores Actualité, randzi hunu Mbadjini Est, hadjuwa loheya. Shukran, ngarishukuriao, ngarishukuriao. Ulemengu kamili, ngarishukuriao, ngaridundao harumwa omdji wa Ntsini Mapanga, ili haumonisani ledjeleo la Ahmada Habudu nane wahahe Maridja Mbaye, risarele wanduze mwanamshe, emakati ya ngaridjoso wanduze mwanamme, rende harumwa eledjeleo la Maridja Mbaye nane wahahe Ahmada Habudu. Apvo nge wazee tsa wanu, wazee tsa wanu ngarono mze shefu nana Abdu Mihidjahi. Woye mwana Maulana Lekazi, ngarishukuriao. Wakati rilo unu, ya urumwa mdji unu. Apvo nge, nile tengwe namna la sasanya ndrongoo. Oyi bwana harusi, Abazari, kao yatsanganya le tengwe linu, akauwanike ze haki zahao hama kamalanda. Ngarishukuriao. My brother, you can. Ewa. Merci. Merci. Président. Marahaba mendji, wandzani wenye udunga e Comores Actualité. Leo kweza ukifu pvanu, ngaridjo onana zile ra zidjao, ohandza hufumi Rabbil Alamin.